Ntau zaus ua rau koj thiab kuv peb tsa Vajtswv tseg, nyiaj txiag ua rau peb tsa Vajtswv tseg, txhua yam txhua tsav ua rau peb tsa Vajtswv tseg. Vim rau qhov tej kev ntawd niaj hnub tuaj thab kom peb, ua rau peb tsis muaj sij hawm mus pe hawm Vajtswv, ua rau peb tsis muaj sij hawm mus kawm Vajtswv txoj lus, ua rau peb tsis muaj sij hawm mus ntseeg Vajtswv. Tej zaum tseg ib tiv, tseg ob tiv, tseg peb tiv, tas tseg plaub tiv tuaj lawm. Tseg mus tseg tuaj yus cia li xav deb Vajtswv. Tej zaum yus tseg mus tseg tuaj yus cia li tsa Vajtswv tseg. Tej zaum cia li mus koom nrog tej phooj ywg, tej neeg tsis paub Vajtswv nyob ua ke. Tej zaum yus xav tias yus yuav yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, yus yuav mus ua tim khawv rau lawv, tab sis mas yus ua tsis tau tim khawv rau lawv, lawv tseem ua tim khawv rau yus coj yus mus ua txhaum lawm thiab, ua rau yus poob Vajtswv. Qhov no ib npam ntej, ib tsoom ntseeg sawv daws. Zaj xwm li nyob rau hauv phau ntawv Yakaunpaus, Yakaunpaus hais tias, koj ntseeg hais tias muaj ib tug Vajtswv, koj ntseeg li ntawd yog lawm. Tab sis kuv ntseeg hais tias yeej muaj tib tug Vajtswv thiab, tab sis kuv yeej ntseeg ua hauj lwm. Yakaunpaus hais tias muaj ob tug ntseeg nws sib cav, piv txwv tau hais tias muaj ob tug ntseeg sib cav, muaj ib tug ces nws ntseeg tias muaj tib tug Vajtswv, nws tsuas ntseeg ntawm lub ncauj koob koob xwb tsis ua hauj lwm. No peb cov ntseeg tias, ntseeg hais tias Vajtswv muaj, Vajtswv tiag tiag thiab nws yeej ntseeg Vajtswv li ntawd, tab sis nws tsis ua hauj lwm. Yakaunpaus hais tias, tus uas ntseeg uas ua hauj lwm, nws yuav tsum ntseeg thiab ua hauj lwm mus ua ke. Yakaunpaus sau hais tias tus ntseeg uas tsis ua hauj lwm, nws ntseeg li ntawd, dab mas dab kuj ntseeg li ntawd thiab, dab ntseeg ua ib ce tsis. Hnub no yog koj hab kuv peb ntseeg Vajtswv lawm, ntseeg ntawm lub npe qhuav xwb, puas yuav muaj qab hau? Peb ntseeg ntawm lub npe qhuav xwb, hauj lwm los peb tsis ua, peb tsuas tuav lub npe ntseeg koob koob xwb, Vajtswv txoj lus los peb tsis kawm, kev mus pe hawm los tej zaum peb tsuas mus hnub nyoog tid xwb, tej zaum peb tsis koom txab koom tog, peb tsis koom me nyuam tsev txiv tsev, peb tsis koom cov tub cov ntxhais, peb tsuas pe hawm tas ces peb sij hawm pe hawm yuav luag tsis tas ces peb twb mus tsev lawm, ces peb tsis koom txab koom tog, peb yuav ua cas loj? Ib tug ntseeg Tswv Yexus lawm yuav tsum koom txab koom tog, kawm Vajtswv txoj lus, yuav tsum sib tham Vajtswv txoj lus ces thiaj loj tau. Yog tus tsis kawm tsis tham ces yus tsis loj tau cov ntseeg sawv daws. Yog ua neej yus tsis siv zog kawm tsis tau paub li. Yus tsis kawm yeej tsis paub ib qho li ntag cov ntseeg sawv daws. Yog li no hnub no peb cov ntseeg Tswv Yexus, hnub no sawv kev hauv cov saib xyuas pawg ntseeg, sawv kev hauv khub hauv cov pawg ntseeg txhawb peb cov ntseeg sawv daws lub zog. Nej cov laus uas tsis tau paub hnov Vajtswv pes tsawg, yeej meem xyaum hnov Vajtswv. Nej cov laus uas tsis tau paub ntaub ntawv yeej meem xyaum nyeem ntawv thiab. Cov tub ntxhais uas twb paub ntaub ntawv lawm yuav tsum rau siab ntso kawm ntawv, xyaum nyeem ntawv, xyaum hnov Vajtswv. Peb cov txiv tsev uas tu npua tsis tuaj koom tab koom tog hauv txiv tsev lawm yuav tsum tau koom thiab yuav tsum tau siv zog rau hauv yus txoj kev ntseeg, koom tab koom tog kuv thiaj loj. Cov ntseeg sawv daws, hnub no peb lub neej ntseeg Tswv Yexus, muab piv txwv rau qab ntawm tus poj niam nws txoj kev ntseeg ntawd. Yog nws tsis mus raws Yexus qab, nws hnov Yexus tuaj lawm ntag, tab sis yog nws tsis raws Yexus qab, nws tsis zoo mob ib sim neej, tsis zoo tiag tiag li cov ntseeg, nws yeej tsis zoo. Nws hnov Yexus tuaj nws yuav tsum raws Yexus qab nws thiaj zoo mob. Raws Yexus qab los yuav tsum kov Yexus lub tw tsho, raws mus los yuav tsum mus ti nkaus Yexus, kom tau kov Yexus lub tw tsho. Peb cov ntseeg Tswv Yexus niaj hnub no peb muaj ntau tus yeej ntseeg tau 23 tawm xyoo tuaj lawm, peb yuav tsum raws kom mus ti nkaus Yexus, siv zog kawm Vajtswv txoj lus, siv zog thov Vajtswv, siv zog ua hauj lwm zoo, ntseeg Vajtswv tiag tiag kom tas siab tas ntsws, pub rau Vajtswv, peb thiaj tau ntsib Yexus, peb tus ntsuj plig loj siab ib txhis thiaj yuav zoo mob, thiaj yuav dim txim mus rau Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv kom nws zoo rau ib tsoom cov tsis ua cov ntseeg, kom siv zog ntseeg Vajtswv tiag, siv zog kawm Vajtswv txoj lus tiag, siv zog pab Vajtswv pawg ntseeg tiag, kom peb yog ib cov ntseeg thiaj yog ib tug ntseeg sawv tuaj rau hauv tus Tswv Yexus lub npe. Peb mus rau lub ntsiab lus thib ob, lub sij hawm uas tus poj niam ntawd kov Yexus lub tw tsho, Yexus tab tom ntsia sawv daws ces tus poj niam ntawd